Pantai. Ah, iyo tu. Ah, tak. Apo kayu? Iyo, gudang kayu sampai bawah. Iyo, Patra. Di sinan-sinan nampak je. Iyo, dari bawah tu, weh, kadang api hari ni, weh. Kayu tabaka. Simpang Tigo. Gudang perabot Dato Majang. Alami lo iya. Oi, tambah gadang liak. Tambah gadang baliak, tambah gadang. Oi, aia abih. Iyo tu magadang lah nyo, ah, caliak lah. Makanannyo bana. Ah, makanannyo bana, kayak pangal eh. Aia, aia abih lo. Ado api liak kanai angin lah. Onde. Iko di bawah, eh, rumah. Onde. Abih kayu. Eh, toko nah, namanya. Hah? Sampai rumah Bang Cok ndak? Anu yang karasenyo. lagu baru dia. Iyo, Bang. Lai jo urang tu informasi anak pemadam jalan ka tu hari. Pemadam sudah abih bana siko, Bang. Oh, ndeh lah abih. Uish.